الله الرحمن الرحيم. والصبح إذا تنفس. Ketika mendapatkan sesuatu yang tidak menyenangkan beliau, yang tidak beliau inginkan, beliau tidak bersyukur dengan membaca Alhamdulillah ala kulli hal. Kemudian selawat dan salam sampaikan kepada Nabi beserta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alayka ya Rasulullah. Mudah-mudahan dengan selalunya bersyukur, bila selalu mengucapkan selawat kepada Rasulullah, maka awak mendapatkan banyak kebaikan. Ketika berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka itu artinya awak mengikuti apa yang dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala dan para malaikatnya. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah berselawat dan para malaikat berselawat kepada Rasulullah. Allah perintahkan awak orang yang beriman itu berselawat kepada Rasulullah. Maka ketika awak selalu berselawat mengucapkan Allahumma salli ala Muhammad, artinya awak telah menginginkan diri awak dimasukkan Allah ke dalam kelompok orang-orang yang beriman. Dan Allah perintahkan orang yang beriman yang berselawat. Maka ketika awak berselawat, awak membiasakan dia berselawat, maka berarti awak sedang berikhtiar dan berusaha untuk masuk ke dalam kelompok orang yang beriman. Awak berharap Allah Subhanahu wa taala memasukkan awak ke dalam kelompok orang-orang beriman. Kemudian ketika berselawat kepada Rasulullah, awak mendapatkan kecintaan kepada Rasulullah. Selawat itu sebagai salah satu bukti awak mencintai Rasulullah. Awak menyebut nama Nabi, kemudian awak mendoakan Nabi dengan doa-doa kebaikan. Karena ucapan selawat itu, Allahumma salli ala Muhammad, itu mengandung doa. Ya Allah, berikanlah kebaikan-kebaikan yang melimpah kepada Nabi Muhammad. Maka itu doa. Ketika awak berselawat, mengucapkan nama Nabi, kemudian mendoakan Nabi, itu petanda awak orang yang mencintai Rasulullah. Ketika orang jarang berselawat, enggan berselawat, maka berarti mereka tidak mencintai Rasulullah. Maka selawat adalah sebuah bukti awak mencintai Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa keuntungan yang awak mencintai beliau? Di yaumil mahsyar nanti, orang-orang yang mendapatkan keberuntungan itu adalah orang-orang yang mencintai Rasulullah. Di yaumil mahsyar nanti, orang yang berada di tempat yang paling mulia, maqamam mahmudah, adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tentu awak ingin berada di tempat Nabi itu. Awak ingin dekat dengan Nabi itu. Maka Nabi sudah menyampaikan, Aulan nasi bi yaumal qiyamah syafi'an, orang yang paling dokek denganku nanti di hari kiamat, aktsaruhum, yaitu orang yang paling banyak di antara mereka syafi'an alih, orang yang paling banyak di antara mereka berselawat kepadaku. Nah, maka Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, buat perbanyak mengucapkan selawat. Di pagi hari awak dianjurkan mengucapkan selawat sekurang-kurangnya 10 kali. Di petang hari awak dianjurkan berselawat sekurang-kurangnya 10 kali. Ini termasuk zikir pagi dan zikir sore. Zikir pagi itu termasuk berselawat 10 kali, zikir sore itu termasuk berselawat 10 kali. Kalau lebih dari 10 kali lebih banyak. Maka Rasulullah mengatakan, orang yang siapa saja yang berselawat kepadaku 10 kali di pagi hari, kemudian 10 kali di sore hari, pasti mereka akan kuberikan syafaat nanti di yaumil mahsyar. Rasulullah memastikan akan memberikan pertolongan kepada awak bagi siapa yang membiasakan berselawat 10 kali di pagi hari, 10 kali di petang hari. Bisa awak mengucapkan selawat sambil duduk. Kalau dari masjid sambil jalan pulang ke rumah bisa mengucapkan selawat. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, maka awak biasakan berselawat kepada Rasulullah
Karena dengan berselawat kepada Rasulullah itu awak akan mendapatkan kebaikan-kebaikan yang banyak, baik di dunia maupun di akhirat. Ada seorang ulama yang mencoba mengumpulkan hadis-hadis tentang keutamaan selawat. Maka beliau tulis sebuah buku ketek. Judul buku itu 27 keutamaan selawat di dunia dan di yaumil mahsyar. 27 keutamaan selawat. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah. Pada sebuah hari yang berkah itu, kami ingin membacakan beberapa buah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis tentang amalan-amal yang ringan, amalan-amal yang mudah yang bisa lakukan, yang tidak memerlukan tenaga yang banyak, tidak memerlukan waktu yang banyak, tidak memerlukan modal yang banyak, tapi seorang bisa melakukannya, mengamalkannya. Ketika amalkan itu, Allah Subhanahu wa taala melalui lisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjanjikan sesuatu yang luar biasa. Menjanjikan keampunan dosa, menjanjikan pahala yang besar, bahkan menjanjikan akan dimasukkan ke dalam surga. Awak sangat membutuhkan keampunan Allah. Kullu bani Adam khata'un, kata Rasulullah. Setiap anak Adam berdosa. Wa khairul khata'ina tawabin. Dan seelok-elok yang orang yang berdosa adalah orang yang bertaubat minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka awak mengharapkan keampunan Allah. Itu yang sangat awak harapkan dalam kehidupan. Kalau seandainya Allah tidak mengampuni dosa-dosa awak, dosa itu akibat buruknya banyak. Orang yang berdosa, yang dosanya tidak diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, maka keberkahan hidupnya jauh. Allah mencabut keberkahan baginya. Allah menyempitkan rezekinya. Dosa itu, kata Ibnu Taimiyah, seorang ulama besar zaman dulu, katanya dosa itu menyebabkan jauh awak dari rezeki Allah Subhanahu wa taala. Penghalang mendapatkan rezeki. Nah, kalau ada orang yang bergelimang dengan dosa tapi zokinya banyak, zoki banyak itu Allah cabut keberkahannya. Yang seharusnya ini orang memiliki rezeki yang banyak, ini tenang hidupnya, ini bahagia hidupnya, bahagia keluarganya dan segala macam. Tapi Allah cabut keberkahan rezeki itu, semakin banyak zokinya, semakin risau, semakin banyak zokinya, semakin tidak lomak dan segala macamnya. Semakin banyak zokinya, ini semakin kekurangan. Seperti orang kehausan. Nah, karena Nabi menyebutkan rezeki itu, dosa itu akan menyebabkan awak jauh dari rezeki Allah Subhanahu wa taala atau Allah mencabut keberkahannya. Banyak akibat-akibat dosa dalam kehidupan. Nah, maka Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, awak sangat mengharapkan keampunan dosa. Allah mengampuni dosa. Allah yang Maha Pengampun, sangat mudah mengampuni dosa awak ketika awak ingin dosa itu diampuni. Sehingga Allah menunjukkan amal-amal yang mudah, amal-amal yang ringan yang bisa awak lakukan setiap hari, maka Allah menjanjikan siapa yang melakukan, ku ampuni dosanya. Awak sangat mengharapkan pahala. Karena di dunia awak tugas awak mengumpulkan pahala yang sebanyak-banyaknya. Orang yang mendapatkan pahala akan dirahmati Allah. Di yaumil mahsyar nanti, orang yang dimasukkan Allah ke dalam surga adalah orang-orang yang dirahmati Allah. Siapa yang dirahmati Allah? Mempunyai bekal pahala yang banyak. Orang yang memiliki dosa yang tidak diampuni Allah, Allah akan masukkan mereka ke dalam neraka. Maka awak butuh keampunan Allah Subhanahu wa taala. Awak butuh pahala yang sebanyak-banyak dari Allah Subhanahu wa taala karena awak ingin masuk surga. Nah, maka hadis-hadis yang kamu bacakan itu adalah sesuatu yang penting yang ingin awak amalkan dalam kehidupan. Sesungguhnya hadis yang akan kamu baca kini itu adalah hadis-hadis yang la kodok adongo dari guru-guru awak. Hadis-hadis yang kodok di dongau dari yang disampaikan oleh buya-buya awak. Maka pada subuh hari kini kau ulang kembali
wak baca kembali, mudah-mudahan dengan wak baca itu akan menimbulkan semangat bagi awak untuk mengamalkannya, akan menimbulkan semangat bagi awak untuk kekal mengamalkannya. Karena Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, awak dituntut untuk mengamalkan sesuatu itu, awak mengamalkannya secara tawi menawi. Awak dituntut untuk beribadah, mengamalkan kaji-kaji itu adalah tawi menawi. Tidak angin-angin siayam dah. Rasulullah mengatakan ahabbul a'mali ilallahi ta'ala adwamuha wa in qalla. Amal yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, kalau paling dicintai Allah artinya paling godang pahala dia. Ada amal yang dikojokan secara tawi menawi, diwiridkan, didawamkan, wa in qalla, walau pada amal itu seketek. Nah, maka awak beramal mesti bersemangat tawi. Jangan sampai semangat itu padam, jangan sampai semangat itu hilang. Tapi semangat tawi, walaupun amal itu seketek, walaupun amal itu kecil, tapi tawi itu menawi lakukan. Contoh yang tadi Bapak, Ibu dan yang dimuliakan oleh Allah. Rasulullah hanya menyuruh kau sekuang-kuangnya. Selawat 10 di pagi hari, 10 di petang hari. Kalau 10 itu Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. 2 minit selesai tu. Paling lama 3 minit mungkin. Tak akan sampai dah. Bahkan mungkin 1 menit selesai. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Betapa ringannya, betapa mudahnya, betapa sebentarnya. Tapi tawi menawi lakukan 10 pagi, 10 petang, 10 pagi, 10 petang. Puluhan tahun lamanya. Wak dawamkan dalam kehidupan awak. Nah, itulah amal yang diridai Allah. Tapi kalau hari kau baca dia semangat awak baca selawat sampai 1 kali di pagi hari. Besok sore semangat awak sampai baca 1 kali. Tapi sebagi lama lewat. Sampai beberapa hari, beberapa pekan tidak awak baca. Nah, amal yang seperti itu amal yang kurang disukai Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi awak mesti melakukan amal, awak dawamkan amal itu. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah. Kenapa amal itu mesti awak rutinkan? Andaikan ada orang yang membaca selawat pada pagi kau 10 kali. Potang beko 10 kali. Tawi dilakukannya, dirutinkan itu. Tiba-tiba pada suatu hari Allah mentakdirkan inya meninggal di siang harinya. Makanya mati dalam keadaan berselawat pada pagi hari. Ia telah melakukan amal soleh di pagi harinya sebelumnya meninggal. Di hari itu, di harinya meninggal, sebelum meninggal, di harinya meninggal tu. Ia telah melakukan amal soleh. Apa itu? Di antaranya selawat. Maka orang yang melakukan amal soleh sebelum kematiannya, ikut termasuk orang yang mati dalam keadaan husnul khatimah. Nah, kalau sempat awak wiridkan, insya Allah awak mati dalam keadaan husnul khatimah. Tapi kalau nak wiridkan, awak takut ketika awak mati, lupa macamnya di pagi hari selawat itu misalnya. Lupa melakukan amal-amal yang seharusnya awak lakukan setiap hari. Nah, Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah. Hadis yang kau bacakan adalah yang pertama masalah wudhu. Nah, kan masalah biasa aja. Tidak ada masalah yang luar biasa. Awak wudhu tiap hari. Tapi Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, perlu ketahui apa yang terkandung dalam wudhu itu. Ketika memahami keberkahan wudhu itu, kebaikan wudhu itu, maka awak ingin berwudhu dengan kodok. Awak tidak akan berwudhu hanya ketika akan solat. Apa kata Rasulullah dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim? Man tawaddu'a fa ahsanal wudu'a kharajat khatayahu min jasadihi. Orang yang berwuduk, dibaguskan ya wuduknya, dipelok-elokkan ya wuduknya, disempurnakan ya wuduknya. Kharajat khatayahu min jasadihi. Maka qalulah dosa-dosa dari dalam dirinya.
Qalu dah dosa-dosa dari badannya. Menggugurkan dosa, wuduk itu menggugurkan dosa. Hatta tahruju min azfarihi, kata Rasul. Hatta tahruju min tahti azfarihi. Sehingga sampai dosa itu qalu dari bawah-bawah kukunya. Bawah kuku tangan, bawah kuku kaki. Qalu dosa. Dari tompi yang sempit aja sebutkan Rasulullah qalu dosa. Apalagi dari tompi yang lapang, muka, kaki, tangan, kepala dan segala macamnya. Tentu berguguran dosa. Kapan dosa berguguran itu? Ketika berwuduk, wuduk wak sempurnakan. Nah, ulama menjelaskan hadis itu. Apa wuduk? Seperti apa wuduk ada sempurnakan tuh? Itu wuduk yang diperhatikan sunat-sunatnya. Tidak hanya dilakukan secara wajib, cuci muka, cuci tangan, cuci sapu kepala, basuh kaki. Tidak sekedar itu. Itu hanya melaksanakan yang wajibnya. Tapi buat laksanakan yang sunat-sunatnya. Apa sunat-sunat wudhu? Buat lakukan itu. Basuh tangan, masukkan air ke dalam berkumur-kumur, gosok gigi, bersiwak, kemudian masukkan air ke dalam hidung dan segala macamnya. Sapu dengan sempurna. Nah, jadi setiap wudhu usahakan dengan sempurna. Maka orang yang berwudhu dengan sempurna akan menyebabkan dosa-dosa qalu dari tubuhnya, bahkan qalu dari bawah-bawah kukunya. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah. Wudhu bukan hanya sekedar itu faedahnya. Awak melakukan amal-amal soleh yang sebelumnya awak berwudhu, awak akan mendapatkan tambahan pahala. Ulama menyebutkan, walaupun ada perbedaan pendapat ulama, ketika awak membaca Al-Quran dalam keadaan berwudhu, pahalanya lebih besar daripada awak membaca Quran dalam keadaan tidak berwudhu. Ada ulama yang membolehkan baca Quran dalam keadaan tidak berwudhu. Batal wudhu awak baca Quran, ada ulama yang membolehkannya. Tapi ada juga ulama yang tidak membolehkannya. Nah, ulama yang membolehkan, ketika awak membaca Al-Quran dengan berwudhu, berbeda pahalanya dengan awak membaca Al-Quran dengan tidak berwudhu. Ketika awak berzikir dalam keadaan bersuci, berwudhu, awak sudah berwudhu tadi wudhu awal batal ya. Awak berzikir, awak berselawat, awak istighfar. Berbeda pahala istighfar yang awak baca tu. Berbeda pahala zikir yang awak baca tu. Dengan awak berzikir tidak dalam keadaan berwudhu, wudhu awak batal. Mama dari rumah ke masjid, awak dari rumah ke masjid. Ketika awak berwudhu di rumah, kemudian bangkit awak ke masjid untuk melaksanakan solat berjemaah, berbeda pahalanya dengan awak di rumah tidak dalam keadaan berwudhu, awak di masjid berwudhu, berbeda pahalanya. Seperti apa beda pahalanya? Rasulullah menyebutkan dalam sebuah hadis, man kharaja min baitihi mutatahhiran. Siapa yang qalu dari rumahnya dalam keadaan bersuci, dalam keadaan berwudhu, berwudhunya di rumahnya, kemudian qalu dari rumahnya ila salatin maktubah, kau tompe melaksanakan solat wajib, fa ajruhu ka ajril muhrim, maka ia mendapatkan pahala seperti pahala haji yang sempurna. Orang yang berwudhu di rumah, orang akan masuk zuhur lah. Awak akan pergi ke masjid, siap-siap ke masjid, berwudhu di rumah, kemudian taruh ke masjid untuk melaksanakan salat zuhur. Maka perbuatan awak itu, perjalanan awak itu dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala seperti pahala orang yang haji yang sempurna. Tapi kalau anda bodoh, bolehnya tak lah, bodoh seorang tak lah, dilarang dah. Awak mesti bodoh di rumah, tak ada ketentuan itu lah. Tapi awak tidak mendapatkan keutamaan. Apa keutamaan itu? Pahala haji yang sempurna. Nah, maka Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, awak bodoh, setelah bodoh awak melakukan amal-amal soleh, maka
Allah akan mengistimewakan amal soleh awak tu ketika awak lakukan dalam keadaan bersuci. Kemudian yang kedua, orang yang bodoh, orang awak lolok di malam hari. Berbeza orang yang lolok dalam keadaan bodoh, bodohnya sebelum lolok itu, orang yang tidak bodoh sebelum lolok berbeza. Penilaian Allah Subhanahu Wa Taala, apa yang diberikan Allah, perbedaannya siang dan malam. Orang yang bodoh sebelum tidur, kata Rasulullah, siapa yang akan pergi ke tempat loloknya, kemudian dia beruduk terlebih dahulu, bersuci terlebih dahulu, maka Allah menugaskan, memerintahkan seorang malaikat untuk menjaganya selama dia lolok tu. Ada malaikat di kasut awak. Dia mulai awak lolok tu sampai pagi. Ngapanya malaikat tu? Kata Rasulullah, malaikat tu mendoakan awak sepanjang malam. Apa kata malaikat tu? Allahumma ufir lahu, Allahumma arhamhu. Ya Allah, ampunilah dosa sepulan kau dan rahmatilah sepulan kau. Kerana inyo, dalam sebuah hadis disebutkan oleh Nabi, malaikat itu menyampaikan, ampuni dosanya Allah, ya Allah. Berikan rahmat kepadanya, ya Allah. Kerana hamba engkau beruduknya sebelum tidur. Ketika tidak beruduk sebelum tidur, tidak dapat doa malaikat dah. Tak dapat penjagaan malaikat dah. Sementara awak tidur bapa dan ibu yang dimuliakan oleh Allah, awak lolok di malam hari, kan hampir tak tahu tu dia awak pujuk. Kadang-kadang jago subuh hari awak buka pintu pergi ke masjid, nampaklah loca di muka awak. Nampak basah jalan-jalan. Hujan malam. Astagfirullah, dari jam 2 sampai jam 3 lah. Hujan lobek tu. Angin koncang, gua. Lobek lewat. Ada kalanya seperti itu. Maka di saat awak tidak mengetahui apa-apa awak tidur itu, awak perlu penjagaan. Kerana banyak musuh-musuh di waktu itu akan datang. Hamba terkenang dulu Buya Hamzah Yunus. Beliau menyampaikan, kalaulah bukan Allah yang menjaga awak ketika lolok di malam hari itu, banyak hal yang akan menyebabkan kemudaratan awak tembok. Ada binatang yang berbisa mungkin yang datang ke awak, menggigit awak. Ada somik-somik mungkin yang masuk dalam telinga awak, masuk dalam hidung awak. Ada hal yang lain. Kalau bukan Allah yang menjaga, maka celaka awak ketika awak tidur malam hari itu. Maka awak perlu penjagaan Allah. Fi zimmatillah. Penjagaan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, berapa caranya penjagaan Allah ketika terang lolok itu? Di antaranya adalah awak beruduk sebelum tidur. Bapa dan ibu yang dimuliakan Allah, awak kodok mendengarkan hadis, orang yang berjalan dari rumahnya ke masjid untuk melaksanakan solat berjemaah, langkah-langkahnya dihitung oleh malaikat. Langkah yang pertama menghapuskan dosa, langkah yang kedua mengangkat derajatnya. Itu berlaku ketika pergi dan ketika pulang. Tapi siapa yang mendapatkan itu? Hadis menyebutkan orang yang berwudu dengan sempurna, kemudian dia pergi ke masjid untuk melaksanakan sholat berjemaah, langkah-langkahnya itu menghapuskan dosa, mengangkat derajatnya. Itu kata Nabi. Jadi bukan semua orang yang datang ke masjid akan diampuni dosanya, langkah-langkahnya akan mengampuni dosa dan mengangkat derajatnya. Tapi sarannya, orang yang beruduk di rumah, ini pergi ke masjid dalam keadaan beruduk. Nah, Bapa dan Ibu yang dimuliakan Allah, ikut keutamaan-keutamaan wuduk. Wuduk itu ternyata mengampuni dosa-dosa awak. Wuduk itu ternyata membesarkan pahala ibadah-ibadah awak. Wuduk itu ternyata menyebabkan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kebaikan-kebaikan yang banyak kepada awak. Kemudian Bapa dan Ibu, persoalan wuduk, awak jangan hanya berwuduk ketika akan solat. Tengok jam 2 dah lewat, orang lah ngaji-ngaji di masjid. Ada orang kaset ngaji-ngaji di masjid. Oh, zuhur kan masuk. Awak berwuduk, awak ke masjid. Jangan hanya ketika akan solat awak berwuduk. Tapi
beruduklah awak ketika batal awak beruduk. Ketika batal awak beruduk. Bila aja batalnya? Awak pulang dari masjid kau. Sampai di rumah. Sakit pawai awak pergi ke WC buang air. Kan batal uduk awak. Sudah buang air itu beruduk. Ya awak pergi kan solat duha. Rencana jam 10 ya. Atau pulang dari pasar jam 10 solat duha. Sekian jam dia akan solat. Awak beruduk bukan kena solat saja. Tapi awak beruduk kena ingin mendapatkan janji-janji Allah dan janji Rasul. Awak jaga uduk awak. Selalu dalam keadaan beruduk. Setiap batal uduk awak beruduk. Apa kata Imam Ghazali? Kata Imam Ghazali, salah satu tanda-tanda orang yang mati dalam keadaan husnul khatimah, ini mati sementara uduknya masih ada. Ini mati sementara uduknya masih ada. Kata tu orang yang menjaga uduknya, yang akan mendapatkan itu insya-Allah. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, Allah akan mengampuni dosa-dosa awak. Allah akan memasukkan awak ke dalam surga, memberikan kebaikan-kebaikan kepada awak ketika awak tetap tinggal di masjid. Ini awak tinggal di masjid. Sudah solat, awak masih duduk di masjid. Selama awak berada di masjid, selama awak berada di tempat solat awak, selama di masjid maksudnya, awak akan mendapatkan kebaikan. Kebaikan apa? Malaikat mendoakan awak. Awak tidak pernah dongo dia awak dan mama dan papa, malaikat mendoakan awak. Kok dongo dia awak sekali malaikat mendoakan awak, Allahumma ufir lahu, Allahumma arhamhu. Kok lah dongo dia awak sekali malaikat mendoakan awak tu, tak seketik bangga awak dan tak seketik gorang hati awak. Jadi kenangan luar biasa bagi awak. Sedangkan kalau sempatlah ada calon bupati datang ke tempat awak kau. Kemudian mendoakan. Dia mendoakan Buya Indra Gamal. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kesehatan dan kekuatan kepada dia. Menjadi kenangan seumur hidup bagi awak. Tidak bupati yang mendoakan calon bupati. Menjadi kenangan seumur hidup. Bahkan yang mendoakan mungkin sekali itunya. Sekali ucapan saja. Tapi kau malaikat yang mendoakan. Andaikan tahun tu lah dia awak dongo. Dia awak malaikat mendoakan awak itu. Akan menjadi sebuah kebanggaan, akan menjadi sebuah semangat, motivasi dalam awak, dalam kehidupan awak. Dan mereka itu mendoakan bukan sekali. Allahumma ufir lahu warhamhu. Sekali dah. Kalau contoh awak lolok malam tadi, semenjak awak lolok sampai awak jago pagi, berapa jam dah? Asyik je mereka tu mendoakan Allahumma ufir lahu, Allahumma arhamhu. Ya Allah ampuninya. Ya Allah berikanlah rahmat kepadanya. Ratusan kali bahkan mungkin ribuan kali kalimat itu diucapkan dah. Awak duduk di masjid, didoakan oleh malaikat. Apa kata Rasulullah? Wala tazalul malaikatu tusalli ala ahadikum ma dama fil masjid. Malaikat selalu berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala kepada seseorang di antara kalian selamanya duduk dalam masjid, selamanya berada dalam masjid. Apa doa malaikat itu? Allahumma ufir lahu warhamhu. Allahumma ufir lahu warhamhu. Ya Allah ampunilah dosanya dan beri rahmat padanya. Awak sodokin ni kau sedang didoakan oleh malaikat. Sibuk para malaikat mendoakan awak. Allahumma ufir lahu warhamhu. Masing-masing awak doakan oleh malaikat. Kenapa mereka mendoakan? Karena awak duduk di masjid, awak berada di masjid. Kuah keberkahan masjid. Kalau awak berada di rumah, kalau awak berada di gedung, kalau awak berada di tempat lain, alun tahun tu pernah malaikat mendoakan awak lah. Tapi setiap awak berada di masjid, malaikat mendoakan. Itulah salah satu di antaranya yang memotivasi awak, yang membuat awak bersemangat datang ke masjid. Awak membayangkan malaikat akan mendoakan awak. Lama awak duduk di masjid, lama pun malaikat mendoakan. Doa malaikat itu apa? Allahumma ufir lahu warhamhu. Sesuatu yang paling awak butuhkan dunia akhirat. Agar Allah mengampuni awak, agar Allah memberikan rahmat kepada awak.
dunia akhir awak butuhkan. Awak tidak akan masuk surga kecuali dari rahmat Allah. Maka malaikat meminta, ya Allah berikan rahmat ini. Kunci untuk masuk ke dalam surga. Malam yuhaddits. Tapi malaikat itu mendoakan awak, yang tadi, malam yuhaddits, selama awak tidak berhadas, selama wudu awak masih ada. Itu dah. Apa keutamaan wudu NCLF? Bonti malaikat mendoakan awak dalam masjid. Awak dalam masjid, bonti malaikat mendoakan awak ketika wudu awak batal. Tapi selama wudu awak masih ada, selama itu pula malaikat mendoakan awak. Nah, kalau batal wudu awak, itu betul makanya awak berwuduk. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah. Tapi tentu saja malaikat mendoakan awak dalam masjid itu, mengapa ke masjid? Itu beribadah, berzikir, membaca Al-Quran, berdoa, melaksanakan sholat. Ada ibadah yang awak lakukan. Ada kebaikan-kebaikan yang awak lakukan. Kalau bercito aja bu ya, sudah sholat bercitonya. Sampai setengah jam bercitonya. Bokalu dari masjid. Didoakan tak dari malaikat itu. Tengok citonya. Ini bercito tentang kebaikan. Ini bercito tentang kemaslahatan. Ini bercito tentang sesuatu apa yang mesti awak buat. Untuk kebaikan awak, untuk kemaslahatan awak, untuk kebaikan masyarakat. Sekitar itu citonya. Sekitar program-program kebaikan citonya. Didoakan oleh malaikat, insya Allah didoakan. Karena citonya, nyoba citonya masuk wajib solat bercitonya. Karena citonya adalah cito kebaikan, cito kemaslahatan, bukan cito keburukan, maka insya Allah didoakan oleh malaikat. Bahkan cito yang seperti itu, Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, adalah cito yang akan dijanjikan pahala yang besar. Awak misalnya rapat lah, misalnya pengurus, atau baca cito misalnya, awak pembicaraan awak itu adalah pembicaraan tentang kebaikan, memikirkan tentang jamaah, memikirkan tentang masyarakat. Apa kebaikan yang adalah kebaikan yang mesti awak buat, apa adalah segala macamnya. Apa kata Rasulullah? Orang yang berpikir tentang kemaslahatan umatku 1 menit itu lebih elok daripada inyo beriktikaf 1 bulan di masjidku. Luar biasa. Iktikaf sebulan di Masjid Nabawi. Kalau iktikaf sebulan di Masjid Nabawi, tidak. Kalau di masjid dan masjid awak sebulan. Kalau awak ada keperluan yang sangat mustahak, beruduk misalnya atau segala macamnya. Kalau hanya sekedar peminum kopi, kalau duduk apa, batal ya iktikafnya. Sebulan iktikafnya berarti sebulan terjamin solat berjemaahnya. Di awal waktu bersama imam. Berapa pahalanya tu? Kata Rasulullah, lebih kodang pahala memikirkan tentang nasib umatku. Memikirkan tentang apa yang mesti awak buat untuk merubah, untuk menjadikan umat Rasulullah menjadi umat yang lebih elok. Untuk kalau dari permasalahan-permasalahannya. Kalau itu cita awak dalam masjid, tentu mendapat doa dari malaikat, bahkan mendapat pahala. Yang tidak didoakan oleh malaikat itu tentu mungkin menciptakan sesuatu yang tidak perlu diciptakan. Menciptakan sesuatu yang bukan urusan awak. Menciptakan sesuatu yang bersifat ghibah dan segala macamnya. Itu jangan doa dari malaikat, doa kebaikan dari malaikat. Mungkin doa keburukan dari malaikat yang kau dapatkan. Tentu Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, awak ingin melakukan kebaikan-kebaikan karena awak ingin mendapatkan pahala yang besar dari Allah, ingin mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, itu orang yang duduk di masjid, amal mudah, amal ringan. Kalau seandainya sekali-sekali, kalau ama-ama sudah biasa melakukannya. Sholat maghrib, ditunggunya waktu isya. Itu tidak seketik orang pahala orang mama. Sayang kami laki-laki kau tidak bisa membuat itu. Masih godang godaan luar. Sehingga sudah sholat qalu. Kalau mama bertahan maghrib sampai isya.
Berapa lama antara maghrib sampai isya malaikat mendoakan, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Kebaikan-kebaikan yang banyak yang dapatkan. Jadi dari ketika melaksanakan solat berjamaah di masjid, kalau seandainya tidak terlalu mendesak, jangan lama-lama monokolu. Ya jangan sampai monokolu. Selesaikan ibadah awak. Sudah solat wajib, awak selesaikan ibadah. Kalau tidak hal yang mendesak bono, zikir sudah solat wajib tu jangan sampai awak tinggalkan. Minimal mengucapkan zikir subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Jumlah 99. Cukupkan satu kata Rasulullah dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Apa kata Rasulullah? Amal yang ringan ni kau. Ndak habis 5 minit dah. Mungkin 3 minit berlebih aja mungkin. Mengucapkan subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah dan seterusnya. Satu jumlahnya. Setiap selesai wajib solat wajib, apa kata Nabi? Kalau batal wudu awak, kalau bisa awak perbahari wudu lebih bagus. Kalau tidak awak perbahari wudu, awak boleh melanjutkan zikir. Boleh melanjutkan zikir. Tapi yang tadi pahalanya tidak seperti berwudu. Jadi yang disepakati oleh para ulama, Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, solat awak batal wudu, batal solat. Mesti ditinggalkan solat, diputihkan solat, berwudu. Tawaf awak di Ka'bah, tawaf awak, baik tawaf rukun haji atau tawaf sunat, tawaf awak batal wudu qalu. Tak boleh lanjutkan wudu dah. Karena batal wudu membatalkan tawaf. Batal wudu boleh kalau sadar jawab tidak perbahari wudu, boleh berdoa, boleh berzikir ketika batal wudu. Bahkan tadi saya sampaikan boleh membaca Quran ketika wudu batal. Yang tidak boleh itu adalah solat, baik wajib atau sunat. Yang tidak boleh itu tawaf. Ketika sedang tawaf batal wudu, maka keluar berwudu. Tapi beda dengan solat. Kalau awak solat maghrib, solat awak lah sujud yang terakhir. Nak tahiyat akhir lah, batal wudu awak. Maka ulang wudu awak, ulang solat dari awal balik. Berbeda yang tawaf. Sedang tawaf 7 keliling kan, lawan 6,5 seketika sampai lah, batal wudu. Keluar berwudu, kemudian awak mulai tawaf melanjutkan yang tadi. Tak mulai dari putaran pertama dah, tapi lanjutkan tadi. Di mana batal wudu? Wudu awak batal tentang itu. Tawaf yang kesekian, berwudu lanjutkan. Sementara amal-amal yang lain boleh dalam keadaan tidak berwudu, baca Quran, berzikir, berdoa, boleh dalam keadaan tidak berwudu. Belajar, boleh dalam keadaan tidak berwudu. Tapi sebaik-baiknya berwudu. Karena besar dosanya, besar pahalanya. Bahkan para ulama, Imam Bukhari itu Mama dan apa-apa yang dimuliakan Allah, kenapa hadis yang diriwayatkan Imam Bukhari adalah hadis yang paling tinggi kualitasnya? Karena Imam Bukhari itu akan membahas setiap hadis. Nah, sudah catat dah di saya mana-mana dah. Akan meneliti si hadis itu, meneliti apakah hadis sahih atau bagaimana, dhaif atau segala macamnya. Imam Bukhari sebelum mengaku hadis itu, beliau berwudu. Beliau solat sunat 2 rakaat. Kemudian baru dikajinya hadis yang cik, ditelitinya sahih atau tidak. Lah dapat sahih. Ingin pindah ke hadis yang kedua, beliau berwudu. Beliau solat 2 rakaat. Kemudian kaji dia hadis itu. Ala dapat lah, aku sahih hadisnya. Ingin pindah ke mengkaji hadis ketiga, beliau berwudu, beliau solat. Seperti itu Imam Bukhari. Kembali ke zikir tadi Bapak dan Ibu. Zikir sudah solat yang biasa awak lakukan.
33 subhanallah, 33 alhamdulillah, 33 Allahu akbar. Cukupkan satu yang la ilaha illallah. Apa kata Rasulullah? Ghufirat khatayahu wa in kanat mithlu zabadil bahri. Dengan zikir solat tadi Allah dia apa? Ghufirat khatayahu, diampuni seluruh dosa-dosa awak ya Allah Subhanahu wa taala. Wa in kanat mithlu zabadil bahri, walaupun dosa awak itu sebanyak buaya di laut, sebanyak bintang di langit, sebanyak batu di pulau dosa waktu, sebanyak kayu di hutan dosa waktu, maka Allah ampuni ketika berzikir dan sempurna. Subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, cukupkan satu. Nah, Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah. Kemudian amal yang ringan yang akan mendapatkan awak kemuliaan, yaitu membaca ayat kursi setelah selesai solat. Selesaikan zikir, selesaikan ayat kursi, selesaikan doa, supaya awak beribadah. Sedang awak beribadah kau, malaikat mendoakan awak. Semakin lama awak di masjid, duduk masjid beribadah, semakin lama malaikat mendoakan. Maka apa kata Rasulullah dalam sebuah hadis? Man qara'a ayatul kursi fi duburi salatin maktubah lam yamda'hu bidukhulil jannah illa ayyamuta. Siapa saja yang membaca ayat kursi setelah selesai salat wajib, lam yamna'hu bidukhulil jannah illa ayyamuta. Inyo tidak ada yang menghalanginya masuk ke dalam surga kecuali kematian. Imam Ibnu Hajar mengatakan makna hadis itu adalah siapa aja yang membaca ayat kursi setelah selesai salat wajib, dibiasakannya, didawamkannya, maka ketikanya mati, ia langsung masuk surga. Itu makna hadis itu kata Ibnu Hajar. Tidak agak ada tu. Amal yang mudah yaitu membaca ayat kursi. Ketika awak baca ayat kursi itu setelah selesai salat wajib, Allah memasukkan awak ke dalam surga ketika awak mati nanti. Kalau ama dan apa-apa bertanya, kan awak mati dimasukkan ke dalam kubur ya. Surga itu nanti setelah kiamat, setelah selesai dihisab di yaumil mahsyar, lama leh. Kata Ibnu Hajar, Allah masukkan dia ke dalam surga ketika dia mati itu, sementara awak masih dimasukkan ke dalam kubur, maka kubur awak dijadikan Allah sebagai taman-taman surga. Maka kalau ingin awak kubur awak sebagai menjadi taman-taman surga, salah satu yang awak amalkan adalah jangan lupa membaca ayat kursi setelah selesai salat wajib. Terakhir mama yang dan apa-apa yang dimuliakan Allah, membaca qul huwallahu ahad. Membaca qul huwallahu ahad. Awak banyak baca qul huwallahu ahad. Awak cintai qul huwallahu ahad. Awak pelajari dan awak baca makna-makna dan tafsir qul huwallahu ahad, sehingga awak mencintai qul huwallahu ahad. Apa kata Rasulullah dalam sebuah hadis? Siapa yang membaca qul huwallahu ahad 10 kali dalam sehari, ja'alallahu lahu baitan fil jannah. Allah membuatkan untuknya rumah di surga. 10 kali awak baca qul huwallahu tiap hari sampai awak mati, Allah membuatkan tu awak rumah di surga. Umar bin Khattab bertanya, "Ya Rasulullah, kalau kami baca 20 kali?" Kata Rasulullah, "Allah buatkan rumah untuk kalian 2 di surga." Umar bertanya beliau, "Ya Rasulullah, kalau kami baca 3 kali?" Kata Rasulullah, "Allah buatkan rumah 3 untuk kalian di surga." Apa kata Umar, Bapak dan Ibu? Tidak perlu dan tanjung lah. Tidak perlu dan lanjutkan pertanyaan lah. Kenapa Umar berkata seperti itu? Karena kalau dalam bertanya, kalau kami baca 40 kali ya Rasulullah, pasti jawabannya sampai rumah di surga. Maka awak baca qul huwallahu ahad. Bahkan ada sahabat Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, membaca qul huwallahu ahad itu setiap solat. Kata Siti Aisyah, pernah pada suatu kali Rasulullah mengirim pasukan perang keluar Madinah. Diangkatlah seorang panglima perang. Orang panglima perang kan jadi imam dalam solat berjamaah dalam selama peperangan itu. Ternyata panglima perang itu ketika menjadi imam, yang diketahui betul oleh sahabat ketika bacaan jahar, maghawi Isa subuh. Kebiasaan sahabat itu
Sudah baca Al-Fatihah di rakaat pertama sembahyang maghrib misalnya, dia membaca qul huwallahu ahad. Ayat dibaca qul huwallahu ahad. Lah selesai qul huwallahu ahad, tidak langsung rukuk dah. Tapi dilanjutkan dengan membaca surat lain. Rakaat kedua sudah Fatihah, baca qul huwallahu. Sudah qul huwallahu, lanjutkan dengan ayat lain. Jenis itu tahu solatnya selama dia memimpin peperangan. Selama dalam perjalanan peperangan itu. Sehingga ketika lah kembali ke Madinah, sahabat menemui Rasulullah. Ya Rasulullah, lainlah panglima perang kami kau. Apa lainnya kata Rasulullah? Ini mengimami kami di solat jahar khususnya. Di rakaatnya membaca qul huwallahu tiap rakaat. Dia baca qul huwallahu, sudah baca qul huwallahu baru baca ayat lain. Kenapa tu kata Rasulullah? Maka Rasulullah bertanya kepada sahabat itu, apa yang menyebabkan orang melakukan itu? Apa jawaban sahabat itu, Bapak dan Ibu? Jawaban sahabat itu adalah wa dan sangat mencintai qul huwallahu. Karena qul huwallahu itu ada nama-nama Allah yang sempurna. Apa kata Rasulullah? Akhbiruhu innallaha yuhibbuhu. Kata Rasulullah kepada sahabat, sampaikan kepada panglima kalian tu. Inyo mencintai qul huwallahu ahad, dengan sebab inyo mencintai qul huwallahu ahad, maka sesungguhnya Allah mencintainya. Nah, maka awak mencintai qul huwallahu ahad, Allah mencintai awak. Apa tanda awak cinta kepada qul huwallahu ahad? Yang pertama, kodok-kodok awak baca. Setidak-setidaknya 10 kali sehari. Yang kedua, kodok-kodok awak baca terjemahannya. Kodok-kodok awak baca tafsirnya. Awak usahakan memahaminya. Nah, selalu awak baca, selalu awak dekat dengannya, itu pertanda awak mencintainya. Nah, kalau awak mencintainya, kata Rasulullah, dengan awak mencintai qul huwallahu, Allah mencintai awak. Dalam hadis yang lain, kepada salah seorang imam di Masjid Kuba, Nabi mengatakan, engkau mencintai qul huwallahu ahad, disebabkan engkau mencintai qul huwallahu ahad, itulah sebabnya Allah memasukkan engkau ke dalam surga. Jadi mencintai qul huwallahu, Allah menyebabkan Allah memasukkan awak ke dalam surga. Nah, Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, itu mungkin yang bisa awak sampaikan, beberapa hadis yang mesti awak amalkan agar awak mendapatkan keampunan Allah, mendapatkan pahala, terakhir mendapatkan surga Allah Subhanahu wa taala. Demikian, mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.